ne lâche. Pour toi seul, j'aurais vécu des jours stériles. Le soir où je partis vers les luttes viriles, tragiques, armés de pieds en cap comme mes guerriers, pour gagner à mon front la palme de laurier. Ce soir fut magnifique et beau comme un mensonge. Mon cœur en est encore plein d'orgueil quand j'y songe. J'allais les yeux tournés vers l'horizon béni, puis je t'ai rencontré. Alors ce fut fini. J'aperçus tes grands yeux sur le bord de ma route, et, pareil à la voix des vagues qu'on écoute, du haut des monts, ta voix d'ange qui me trompa, ta voix triste, ta voix lente m'enveloppa. Alors plus d'âme, plus d'orgueil, plus de délire, tu venais de tuer en moi la sainte lyre. Les femmes sont le mur contre qui tout vient choix. Et maintenant le ciel vers qui je marche est noir, car je comparais vite en mon cœur de poète les étoiles du ciel aux grands yeux de ta tête. Le ciel, quel ciel, regarde, le voilà. Tes yeux sont bien plus beaux que les astres qu'il a. Encore que les lueurs n'en soient pas éternelles, et j'ai vécu depuis penché sur tes prunelles. Comptent-ils donc tes grands yeux triomphants, et doux parfois aussi comme des yeux d'enfant, et tes beaux bras, comptent-ils donc tes beaux bras de neige, pour m'avoir pris sur la cime que Dieu protège, sur le mont magnifique où je trônais debout, et m'avoir de si haut fait choir plus bas que tout. Quel roc as-tu donc, femme, au fond de tes entrailles? C'est ton cœur qui m'a pris dans ces horribles mailles, dans le filet funèbre où je dors à présent. C'est ton cœur, ton cœur stérilisant, ton cœur de courtisane pure et non de vierge, toujours plein de nouveaux passants comme une auberge. C'est ton cœur toujours plus affreux toutes les nuits. C'est ton cœur qui m'a fait le lâche que je suis.